Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr, iqbax sharpyaeq ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar-eu nar, dzeurlaf ngae tiqhaeq ghaqnaq naq kaq-anr larkhawf aernya ngar tiqnan ghaqnaq naq kaq-anr irkanr ghofler laer ghae-eu gar nar, อุบัติเหตุ keuvlar-awr jeq lokeu gaqler nar, khoer garkawv gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya lawr. Aqjeq nga aernar, ngar irkanr paw turlar jav-eu mirnae lawr, irkanr ghofler le, irkanr แม่สลองนอก bae nae jav-awr nar, khoer ghofler ngae tiqjawr garpaer bae ghofler keuv ngae, ghofler keuv keuvlar mae laer nar, ghofler ngae tiqjawr gawr aqmir nae lawr, aqmir nae, aqmir saercaev laf-ar nae aqmir bae nae laeq dav-awr nae-euq khoer gaq-ir nya nar-aq, khoerngae nan หมวกกันน็อก khawf kov loq mir-aer maqgar lawr, maqngeur nar-aq, uqduq khawfni paef-ir paq laer noeq mya. Nar khoer aqmir mawr caev caev jeq saercaev ghae nar, ngar jir ni-euq laeqdzeur nya-ar paq-aer noeq nae-euq maqnaq ler ni lawr, maqbef ni-euq laer parle ghae nae khoerdeuq-anr aqyawf-anr bae nae coeqdav ghae nae gawr gaq-ir nya nar, khoer gaq-ir-euq khoer เวที manni laer aer nya nga laer joejoe ir-euq lawr nar, khoermanni laer joejoe ir nae กลางถนน bae nae gaq-ir nya nar, lo tiq mawr maqoe caev mir maqgar nar khoer nar ngar gaq-ir ghaq-anr nae hawr-eu lo tur tiq mawr oe laf gawr bae, khoergawr mawr khoernav maqtser oe kawr lawnmr-aq ngar khoermawr nae khawf bi laeq paq laer noeq mya. Nar khoer aerkhawf ni, ardawq bae ngae gaq-ir shawq nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer ma nga lawr nar, aqjeq mirnae nga aernar, teunav nar maqnar nya laer lawr, teunav nar maqkeuv-ir nya laer teulof noeq nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer teulof aer ma. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, maqpar-eu keuvler nya mya laer lawr, ngaq-euq turlaf maqpar jan jir nya mya laer khoer noeq-ar nya. Nar khoer tiqhaeq ga-euq mya nar, tiqhaeq laer moqtsanq-anr tiqhaeq ga nar, khoergawr bae jawr-eu ชาวบ้าน deuq lawr, oedov-awr nae hawle laf nar, hawle-awr nae nar saflar jav gawr bae nae sheuq taq-ir nae lawr nar, โรงพยาบาล bae nae to laf yawqha, khoergawr bilar-eu laer lawr nar, ter narhaq mae ngaq bae nae bilar ma laf laer khawf ni ngar maqlar khawf tiqjeq maqngeur-a laer tov-aer naeq ma. Tiqjeq nar gar maqdur-a aer-eu nar, ghawqmya garkawv maqtanq lef ya. Aqlaf hawr nae aqkuir paw cuif-anr laer nar gar maeqtanq arcuiv laer tov tanq nar taef-a. Khoer aerkhawf ni mawrdo nmr yawjuq juq laer teulof ghae-a lawr nar, heugar heu gharduq aer ma, ardawq bae jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aer ma. Aqjeq mirnae nga aernar, khoernav maqtser nar-aer paq-aer dur gar nae lawr, khoernav maqtser ghae paq-aer dur gar nae Miqyaer nae bosav naeqlaf mae laer ngar jan mya. Nar hawr nae heugar bae nae, heugar deuq jawr deuq-awq ni guiqlanq huiqma aer lawr, yawqha ngar heugar paw to lef shaw-eu nar, yawqha khawf guiqlanq sharcaw naeq-awr nae, aqyawf jir ni-euq tuiqtuiv laer pyeuflar taq nga lawr, khanqlanr lawr nar, lokeu jir ni ngaq-euq maqngeur nar, aerkhawf ni heugar jawr-eu aqyuif deuq lawr ardov deuq ngaq bae nae ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae, ghovshaw naeqlaf-awr, tiqjeq maqaer-aq, aerkhawf ni khoernav maqtser ngaq bae nae par khanqlanr naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf mae lawr. Teumirnae guiqlanq huiqmya lawr nar, heugawr deuq bae nae heulof keuvlar-euq baqda bae nae, irkanr paw ni maqghov ler keuv khawf nar, gar paw ghofle-awr nae ghaqnaq parya naqle-awr lawr, tsar tiqnan laf laer teulof jawr-eu taef ya nar, tiqhaeq nar taqler maeq lawr. Heudeuq dawqtawvluf aer heu-aq, Miqyaer ngaq-anr bae nae bosav naeqlaf mirnae mae laer teumirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer teulof aerlar-eu pyeuf ma lawr. Guiqlanq huiqma.